Bonjour les amis! Qui veut s'amuser au parc d'attractions? Tu as une idée, Billy? Tu veux jouer à cache-cache? Ça a l'air amusant. Nous devons d'abord décider qui va se cacher et qui va chercher. C'est bleu. C'est donc Charlie qui va chercher. Ok les amis, vous devez vous trouver une cachette pendant que Charlie compte jusqu'à 10. C'est une bonne cachette, Ed. Excellente idée, Billy. Charlie aura du mal à te trouver dans l'une de ces tasses. 8, 9, 10. Ok les amis, que vous soyez prêts ou non, Charlie arrive. Tu crois que l'un d'entre eux peut se cacher dans la piscine à balles? Il y a sûrement un moyen de le savoir. Saute dedans. Il n'y a personne. Où est-ce qu'ils ont bien pu se cacher? Ils n'ont pas pu aller bien loin. Qu'en penses-tu, Charlie? Si l'un d'entre eux s'est caché dans le manège des tasses, tu crois que faire marcher le manège t'aidera à les trouver? Ça marche! Tu as trouvé Billy! Maintenant, où peut bien se cacher Ed? Tu crois que tu auras une meilleure vue du haut de la grande roue? Ok, allons-y! Ah ah! Le voilà! C'est la tente que tu as vue de là-haut. Il doit être ici, quelque part. Bravo, Charlie! Maintenant, voyons voir les autres jeux de ce parc d'attractions. Quelle journée amusante! À bientôt tout le monde! Bonjour les amis! Comment allez-vous aujourd'hui? Vous avez une idée? Vous voulez construire un aquarium? Mettons-nous au travail! Les murs vont bien ensemble, mais il nous faut encore trouver tout le matériel. Beau travail, Ed et Charlie. Voilà qui sera du plus bel effet dans l'aquarium, Billy. Beau travail.
Il est magnifique. Il est temps d'ajouter les côtés. Faites attention de ne pas casser le verre. Ça va ajouter de la couleur dans l'aquarium. Super travail les amis. Vous avez presque terminé. Maintenant, il nous faut quelques créatures marines qui vont vivre dans l'aquarium. Bien joué, Charlie. Waouh! Le nouvel aquarium est superbe! Il est temps de s'amuser! Et maintenant, la super bataille d'eau peut commencer! Attention! Oh, il t'a eu! Amusez-vous bien les amis. À la prochaine fois! Bonjour les amis, êtes-vous prêts à vous amuser au parc d'attractions? Super, mais avant de pouvoir jouer, nous avons du travail. Nous devons assembler la grande roue. Nous devons mettre ces plateformes sur la grande roue en faisant correspondre les couleurs. Il faut d'abord toutes les trouver. Nous en avons déjà 3. Une orange, une bleue et celle-là est marron. Nous devons mettre la marron en premier. Billy le bulldozer, peux-tu aider Ed le tractopelle pour la mettre en place? Super travail d'équipe les amis! Ensuite, nous devons mettre la rouge. Parfait! Quelle est la prochaine couleur? Le violet? Nous devons d'abord la trouver. Hé, Charlie la grue! J'ai l'impression qu'Ed a vu quelque chose près de la piscine à balles. Beau travail, Billy! Tu as trouvé la plateforme bleu ciel. Regardez, Ed a trouvé la violette. Mais le camion de glace est garé dessus. Bonjour, camion de glace. Peux-tu descendre de là, s'il te plaît? Ed le tractopelle doit apporter la plateforme là-bas. Allez, du balai. Tu pourras y retourner quand nous aurons fini d'assembler la grande roue.
Nous avons presque fini, les amis. Oh oh, nous avons besoin de la verte ensuite, mais nous ne l'avons pas encore. Cherchons-la. Eh bien, j'ai l'impression qu'Ed a déjà envie de jouer. Désolé Ed, mais nous devons d'abord finir le travail. Bravo Billy, tu as trouvé la plateforme verte. Merci de soulever la jaune pour qu'il puisse passer, Charlie. On dirait qu'Ed en profite pour s'amuser un peu. Et voilà, le travail est maintenant terminé. Maintenant, vous pouvez vous amuser. À la prochaine, les amis. Salut Ethan, comment vas-tu? Ethan, est-ce que tu voudrais jouer au ballon et apprendre les couleurs avec nous aujourd'hui? Super, alors c'est parti. Ethan, est-ce que tu peux viser le pot de peinture jaune? Jaune. Rouge. Orange. Super Ethan. Oh! Encore une fois? Vert. Super. Oh! Bleu. Ah! Rose. Oh! Bravo Ethan. On a appris plein de couleurs aujourd'hui. On récapitule? Jaune. Rouge. Orange. Vert. Bleu. Et rose. Bonjour Dino, comment vas-tu? Regarde, ce sont des cadeaux pour toi. Allons les ouvrir et voir ce qu'il y a dedans.
cadeau est rouge. Un camion poubelle rouge. Un cadeau vert. Une voiture de police verte. Un cadeau violet. Un tracteur violet. Un cadeau bleu. Une ambulance bleue. Un cadeau jaune. Un bus jaune. Un cadeau orange. Un bulldozer orange. Un cadeau rose. Une voiture de course rose. Super Dino, tu as eu plein de cadeaux aujourd'hui et on a appris plein de couleurs. Tu veux qu'on récapitule? Rouge, vert, bleu, jaune, orange, rose et violet. À bientôt pour de nouvelles aventures les amis. Bonjour Charlie, Ed et Billy. Prêts à s'amuser? Aujourd'hui, nous allons faire un camion de bonbons. Commençons par trouver toutes les pièces. En premier, nous allons avoir besoin de 4 roues. Bien joué! Nous avons maintenant besoin de portes et d'étagères pour l'intérieur du camion. Joli travail les amis! Charlie a trouvé les portes arrière. Ed, peux-tu les installer? Charlie peut maintenant s'occuper des présentoirs qui vont sur les côtés. Ça commence vraiment à ressembler à un camion de bonbons. Mais il nous faut des bonbons pour le remplir. Beau travail, Ed. Billy, as-tu besoin d'aide? Merci, Charlie.
Ça a l'air vraiment appétissant. Mettons les bonbons dans le camion. Il nous en faut des comme cela, bien sûr. Parfait. Ça fait beaucoup de sucre d'orge, Charlie. Est-ce qu'on aura assez de place? Excellent. Il rentre parfaitement sur les présentoirs à l'intérieur. Plus que quelques-uns à charger maintenant. Ça y est, le camion de bonbons est fin prêt. À la prochaine!